Tso tej Hmoob toj siab los dig ka tau nyiaj ntau kawg na. Hmoob Amelikas xa loo kuag ib pob kuag loj luaj nqe ib puag los. Nyuam qhuav xa tsis ntev. Ob, tsis muaj koj lub nyiaj tes yeej tau mog. Luag saib pom tias nws lub neej txom nyem los sis zoo no ces luag pub tuaj mas yog cov neeg nplua nuj pub tuaj. Tus hu hais yam kuv hais nej ob niam txiv mus hlais nplooj tsawb ka nws pheej kuais tso YouTube lawm. Yog nws kuais tej ho kiag. Mus luaj ua nroj los nws kuais lawm, ua li ho coj naus ib txhia naus ib txhia. Coj naus tes coj hluas tab mas txhiab tsis tshua nyiam tej ntawd. Tsis tshua nyiam na. Ho coj yaj no tes yog coj laus. Xav tias ua cas mus khwv noj khwv haus ka nws pheej tso twb tsis muaj kev zoo tsis ka pheej tso ho ces lawv cia naus, lawv cia naus. Thoob los. Koj lub noj tsis tau.